noortevolikogu ja kes on südamega Viljandist ja ilmselt ka südamega Viljandis. Ja siis lõpuks mõistagi Helmen Kütt, samuti südamega Viljandist, tema on samuti Riigikogu liige ja tema oli eelmises koosseisus ka volikogu esimees. Nii. Alustuseks ma mõnevõrra sapiselt märgin, et meid pidi tegelikult olema rohkem. Linnajuhid millegipärast otsustasid mitte kohale tulla. Abilinnapeadel on üsna head vabandused, nemad ka löövad selle festivali raames kaasa. Miks aga linnapea ei tulnud või praegune volikogu esimees, seda ma ei tea, aga seda te võite nende käest küsida, kui te nendega kokku juhtute. Ja samuti ka Keskerakonnast ja ERKist ei saanud esindajad tulla, aga opositsioon on loomulikult kohal, kuidas siis muidu. Nii, aga alustamegi siis sellest, et kõigepealt küsimused siis Madisele ja Helmenile. Ma alustan Helmenist. Ja küsimus on hästi lihtne, et teie otsustasite kohale tulla. Sina, Helmen, tulid kohale, kuigi ilm on ilus ja küllap sul on kiire ja oleks ka midagi muud teha. Et miks sina suvatsesid kohale tulla erinevalt mõnest teisest? Tere kõigile! Palju õnne 5. eelarvamusfestivalil, korraldajatele jõudu selle tegemisel, ilm on imeline. Miks ma kohale tulin, on see, et mitte kohusetundest, vaid sellest, et Viljandi on minu kodulinn. Mulle meeldib elada Viljandis, mulle meeldib see, mis Viljandis toimub. Ja kui kutsutakse, tulen alati rõõmuga. Ma ei ole siin esimest korda siin paneelis, võib ju öelda, et miks jälle sina, aga noh. No kes siis veel, kui mitte Helmen? No ei, ma lihtsalt mõtlesin, et ma üritan esindada kõiki meie valimisnimekirja kuuluvaid inimesi. Aitäh. Nii. Rosette-Liis, et sina oled eksprompt lisanduja, sa tulid meile appi, sest nagu me siin enne naljatlesime, et siis Madis Helmen ja Triin Loide räägivad 45 minutit täis ja jääb puudugi. Aga tegelikult on täitsa hea, et sa tulid, sest sina esindad ju noori. Ja kellele me seda linna siis siin ehitame ja kingituseks jätame, kui mitte noortele. Aga sina oled olnud ju eelarvamusfestivalil vabatahtlikuna abiks ja rabelenud kõik need 5 aastat ja kuidas sa ütlesidki, et oled edaspidi ka kõik aastad, et miks sa üldse selles projektis nii südamega osaled? No natuke tundub nagu harjumus oleks, et see on ju siin ja mis mõttes ma ei ole siin. Aga eks mulle meeldib see asi, mida siin aetakse. Need arutelud, see õhkkond, ma ei näe põhjust, miks ei võiks suvel ka siin need lipukesed üleval olla ja miks ei võiks olla siin selliseid istumisalakesi, et see, mida siin aetakse, on minu arust nii ilus ja võimas ja mulle see nii meeldib, et eks ma taha ise ka siia panustada veidi. Et see aasta küll üsna väikses mahus, et tõin need pulgad, millega suuri mulje saab teha, aga eks varasemalt on mu panus ikkagi suurem olnud. No selge, aitäh, et sa tulid. Ja Madis, sina oled pereisa, Riigikogu liige, sina leidsid ka aega, et kohale tulla. Miks? No kutsuti. Ja sellepärast ma tulingi. See ei ole ju raske. Ma olen nii kõik nädalavahetused ju Viljandis ja tulime siit pumptrackilt otse tulime ja kui siin läbi saab, eks me siis läheme järve äärde jalkat mängima. No selge, aga liigume siis edasi selle juurde, et kes ja kuidas linna juhib. Helmen ja Madis, et teie olete ju võimu juures olnud, Madis on olnud linnapea, volikogu esimees ja abilinnapea ja ka volikogu liige on ju tegelikult läbi komisjonide ja istungite ja kõikide nende arutelude kursis sellega, kuidas Viljandi linna juhitakse. Nii et minu küsimus ongi selline, et kes on see, kes Viljandis neid otsuseid kujundab, on need valijad, on need ametnikud, on see salapärane koalitsioonilepe, mida alati nii pikalt ja põhjalikult kokku pannakse, või on need eelarvenumbrid? Et Madis, sinu käes on mikker, sa võid jätkata. Ja, ma eelarvenumbrid jätaksin kõrvale, raha on alati puudu, prioriteetide küsimus.
ja korrektne vastus sellele küsimusele on see, et Viljandi linna juhivad inimesed, kes siin elavad. Neil on võimalus valimistel oma positsiooni nagu väljendada. Momendil juhib Viljandi linna Isamaa erakond, keda siin ei ole. Ja ma üldse imestan, et te selle loa siin saite, sest et tundub, et kui nad siin ei ole, siis kas see nende kogukonda, siis kuidas ma ütlen, sobib. Tundub, et ei sobi, et olge ettevaatlikud. Helmen, kuidas sulle tundub? No mina tahaks kahte asja öelda, et esiteks valija annab hinnangu, kui on valimised, saadakse teatud arv kohti volikogusse, siis toimub matemaatiline tehe ja natukene ikkagi ma eeldan, et ka maailmavaateliselt, sest ei minda niimoodi kokku, kui oma lubadusi täita ei saa. Ja ega selle hinnangu, kas on hästi või halvasti tehtud, annab jälle 4 aasta pärast valija. Nii et osaliselt ma arvan, et juhib valija, valides inimesi. Teisest küljest ma siiski jääksin ka eelarvenumbrite juurde osaliselt, sest nii nagu kodus, nii nagu linnas, vallas, nii nagu riigis, soove on alati rohkem kui võimalik, aga see ongi see, et millised on prioriteedid, et mida nagu tahetakse teha. Minu jaoks, no ma väga vabandan, mina olen ilmselt rohkem selline kulutaja selle tõttu, et sotsiaalvaldkond öeldakse, et on kulu, kuigi ma väidan, et see pigem on tulu, kui seda õigeaegselt tehakse, siis saab palju paremini toetada inimest, et ei tekiks sellist kulu. Aga raha on tõesti alati vähe, aga oluline on see, et kui sõlmitakse siis koalitsioonileping, meil on Madisega see korra tehtud, ei olnud probleem, Helmut, kes on küll haige, oli ka meil koalitsioonis ja saime kenasti hakkama, riidu ei läinud, eriarvamusi oli, ei olnud nii, et üksmeel nagu kalmistul, vaid vaieldi läbi ja siis oldi nagu üks mees ja seisti selle eest, nii et 4 aastat õnnestus. Ma jätkaks Madisega siiski praegu korraks, et sa ütlesid, et sa jätaks eelarve kõrvale, aga kui need volikogu istungeid kuulata, siis sellest on juba saanud käibefraas, et no eks istekoht kujundab seisukoha, ehk siis enne valimisi jagavad kõik lubadusi, plaanid on suured ja siis, kui valimised on läbi, siis tegelikult ju tundub, et ega suuresti juhitakse seda linna ikka samamoodi edasi, sest heidetakse pilk eelarvesse ja selgub, et ega seal eriti palju mänguruumi ei ole, sest lõviosa neelab ju ära see, mida riik nõuab, et no sina oled ju, olid ju kaua linnapea, et kui suured, kuidas öelda, nagu raamid või see eelarve seab linna juhtimisele? No raha on ikka piiratud ja tegelikult loomulikult me siin ei, minu käest küsiti ka, kui ma linnapeaks sain, et mis siis, kui sul oleks palju raha, et mis sa siis teeksid, $1 trillion. Ma ütlen ausalt, ma iga päev magama ei heitnud selle mõttega, et oleks mul $1 trillion, mida ma teeksin, pigem sellised praktilisemad asjad, mis sai kokku lepitud ja mis on tegelikult, ta on linna arengukavas kirjas, ta on unistustes kirjas, aga see pikk visioon võiks olla, et kui sa tahad nagu hääli saada, siis jaga see raha laiali ja alanda piletihinda ja anna tasuta asju. Aga kui sa tahad niimoodi arengu mõttes pikalt vaadata, siis tuleks vaadata ikka tulevikku. Minu aeg kõige kallimad ehitised linna oma raha eest. Olid 2 lasteaeda, eks see näitas ka meie prioriteete. Ja loomulikult see, mis puudutas siin kogu seda kesklinna ehitust, seal oli lihtsalt tutvused, head suhted riigiga, head projektikirjutajad, et kuidas see raha tuli, ega linna raha siia kesklinna läks ikka minimaalselt, see on kõik Euroopa rahadega ja riigi rahadega. Aga veel kord, ega see, kui visioon on olemas ja mis sa tahad teha, siis küll seda raha ka leiab, aga lihtsalt mulle praegu tundub, et see visioon on lihtsalt omadele raha anda. Aitäh. No nüüd on õnnetul kombel ei ole siin koalitsiooni, kelle käest ma oleksin tahtnud küsida Uue Veski lasteaia kohta. Mis sa, Madis, arvad, kui tahe oleks, kas oleks võimalik praegu Uue Veskile lasteaed ehitada? No seal oli, ma ei tea, nüüd on vist juba rong läinud või vähemalt kohe on minemas, et oli võimalus ju taotleda mingit oma finantseeringut riigilt ja see oli, vähemalt oleks pidanud ära planeerima ta ja oleks saanud teiste raha eest vähemalt kirja panna. Ja kas tahta või mitte, selles ei ole küsimus. Asi on selles, et aastal 2030 see meie Grelli lasteaed ei vasta enam nõuetele.
ja nüüd on küsimus see, et kas me hakkame seda renoveerima seal, ehitama korruseid juurde vanale lasteaiale või ehitada täiesti uus lasteaed kohta, kus tegelikult oleks vaja, sest seal piirkonnas ei ole lasteaeda. Minu valik oleks olnud uue ehitamine, kaasaegne, sama nagu me tegime Karlssoni lasteaiaga, et seal oli ju ka vana lasteaed, ma isegi käisin seal, et me oleksime võinud seda renoveerida, oleks saanud samasuguse lasteaia, aga praegu meil on kaasaegne lasteaed ja tegelikult eks oleks saanud teha küll, kui tahet oleks. Anna Helmenile. Aitäh, ma tahtsin öelda veel seda, et minu meelest näitab see ka, et kui on linnavalitsuses sellised suhted, et ettevõtja leiab ja pöördub, ma pean silmas siin Viljandi lühimat anekdooti Spa, see, et lõpuks selline mees, ettevõtja, ärimees Oleg Kross selle valmis teeb ja nüüd ei ole enam kahtlust, et see valmis saab. Et see näitab ka seda, miks ta siia tuli. Need Rakveres läksid suusad risti ja ei võimaldatud tal nõndanimetatud pilvelõhkujat ehitada. Ja ta ütles, et ta tuleb Viljandisse, teebki ära. Ja teebki ära. Ja see on ka see, kuidas linn, ametnikud, ma tahaks väga tunnustada Viljandi linnas töötavaid ametnikke. Tavaliselt öeldakse, ametnik on nagu sõimusõna. Tegelikult ametnikud on väga tublid linna, riigi ja rahva teenrid. Nii et kõik see sõltub sellest, kuidas asju aetakse ja ma arvan, et Viljandi võib olla selles osas küll väga õnnelik ja uhke, et erinevad valitsused, riigivalitsused, erinevad linnavalitsused, meil on olemas Viljandis selline kaasaegne ainus haigla, mis on ehitatud iseseisvuse aeg nagu tervikum. No see on ju vau. Selge, aga Rosette-Liis, läheme hoopis sinu juurde vahelduseks. Sina olid aastaid Viljandi linna noortevolikogus. Ma kõigepealt alustan sellest, et miks üldse üks noor inimene jõudis otsusele, et ma tahan minna Viljandi linna noortevolikogusse, ma tahan sõna kaasa lüüa? No ega ma ülitäpselt ei mäleta, ma läksin sinna kohe siis, kui sai, ehk 7. klassis. Ma ütleks, et võib-olla üks osa oli siuke perekonna viga, et mul vanemõde oli seal juba ees ja kuidas ma saan siis alla jääda. Aga eks mulle juba põhikoolis meeldis see võib-olla teiste eest seismine ja teiste eest rääkimine või siis hääle esindamine. Oma hääle kuuldavaks tegemine. Et õpilasesinduses sai seda juba tehtud ja mulle tundus, et noortevolikogu annab siukse hea võimaluse, et teha midagi veel suuremalt ära. Et üritusi on ka tore korraldada, aga see ei ole see, mis mind paelub selle noortevolikogu teema juures. 5 aastat eelarvamusfestivali ja üks selline tagaselja kriitika või üleolevad fraasid, mida ma olen kuulnud, on see, et see eelarvamusfestival, et see on üks moe pärast tehtud ja mingisugust suuremat sisu ega tähendust sellel ei ole. Huvitaval kombel millegipärast esinevad selliste avaldustega konservatiivsed erakonnad ja nad saaksid nüüd vastulause öelda, kui nad oleks suvatsenud kohale tulla. Seda nad aga ei teinud, aga minnes tagasi noortevolikogu juurde, siis kuidas seal on, sul on see sissevaat nagu aastatepikkune kogemus, et kas seal tehakse päris poliitikat? No ma ütleks küll, et ilmselgelt me oleme seotud nende otsustega, mis Viljandis tehakse. Meile tuleb ikkagi üsna siis kui ma olin igatahes, tuli üsna suur hulk eelnõusid meile, mida sai läbi töötatud, sai ka ettepanekuid tehtud teatud teemade kohta siis, et kindlasti on neid töövõite. On ka olnud hetki, kus me võib-olla nii väga meid ei kuulata, aga see ikkagi väga oleneb ka sellest, et kes linnaspukis on, kuidas noored ise on motiveeritud, et ka nagu ikka noortevolikogus on ka neid tõusu ja mõõna aegu, aga kindlasti on neid teemasid, mille eest meie vähemalt siis, kui mina seda juhtisin, seisime ja seda väga aktiivselt. Helmen,
Ma tahan lisada, et volikogu esimehena alustasin ma seda, et ma ei suunanud noortevolikogusse ainult siis, kui oli huvihariduse rahade küsimus või tõus ja seeniorite nõukogusse siis, kui oli jutt, ma ei tea, tuhamuiste kaevust või mingist sellisest, mis eakaid inimesi puudutab. Tegelikult elukaar üle elu, noortevolikogu, seeniorid vahepeal, et kõik teemad, mis läksid, mul oli vahepeal nagu isegi mure, et noortele ja seenioritele läks liialt palju eelnõusi, aga pärast seda, teate, see oli täielik selline vau-efekt, millised head mõtted sealt tuli ja ma võin väita, Pillering, kes juhtis volikogu liikmena ja Priit Kaup, kes oli siis eelnev seeniorite nõukogu juht, et nad pärast tegid koos oma koosolekuid ja üritusi, et nad lihtsalt põrgatasid, kuidas need mõlemale sobib, nii et see oli väga-väga meeldiv ja mul on selle üle küll hea meel, et tänane volikogu esimees, keda on ka odav pidada, nagu oli ka mind pidada, sest Riigikogu liikmed selle töö eest palka ei saa ja see ongi õige, linnale jääb raha alles, nii et selle pärast läks hästi, et tegelikult oli väga vahva olla volikogu esimees. Ma küll kardan, et ma olin vist esimene ja viimane naisvolikogu esimees, aga mine tea, ajad võivad muutuda. Ajad võivad muutuda. Rosette-Liis, sa tahtsid midagi lisada? Jah, nagu tõesti kinnitan üle, ma olin ka enne seda, et enne kui Helmen oli volikogu esimees, olin ju noortevolikogus, siis me saime ikka neid kohustuslikke, et eelarvet ja aasta noort saime valida. Aga tõesti, üks hetk olid meil vist kõige pikemad komisjoni koosolekud üldse, et oli täiesti tavaline, kui meie olime linnavalitsusest kella 8-ni. Et tõesti väga palju sai arutatud ja hästi paljud ka ametnikud on öelnud, et meilt tuli nagu hästi sisulisi ja huvitatuid küsimusi ja isegi nagu täiesti sihukeste, no mitte võib-olla ütleks, et need noorte teemad, kuigi me lõpuks söime, et kõik on noorte teemad ju. Nii et Viljandi noored on tublid, tarbukad ja edasipüüdlikud, kes oleks võinud seda arvata. Ma lõpetuseks küsin, et kas sulle tundub, et Viljandis kaasatakse noori juhtimisse piisavalt? See on nagu veidi sihuke, nagu ma enne ütlesin, et natuke oleneb, kes on pukis. Et nagu teatakse, siis kaasatusel on erinevaid tasemeid ja see tõesti nagu oleneb, et on olukordi, kus peab ise väga pressima, et saaks olla kaasatud, on olukordi, kus kutsutakse, mis on ju tore. Et aga jah, ma ütleks, et eelmise volikogu koosseisuga ikkagi oldi väga kaasatud noortevolikogu. Saime olla erinevates ka nendes ajutistes komisjonides või töörühmades, et ikkagi kutsuti sinna ka noortevolikogu esindaja. Aga praeguse olukorra kohta ma nii hästi ei tea, aga enne oli parem. Selge. Tsiteerides head poliitikut Helmut Hallemaad, kes praegu on haige, aga kes kindlasti vaimus on meiega ja selleks, et ta päriselt oleks meiega, siis tema tunnuslause alati saaks paremini. Madis, on sul midagi lisada? Sinu väike noor on väga kaasatud, ma näen. No jah, minu oma on kaasatud jah. See on mul teadlik otsus, kuna ma teda nädalavahetustel me kahekesi oleme, et siis ta on igal pool kaasas ja see on täitsa normaalne, et lapsed on kaasas. Aga ma tahtsin, mul jäi kõlama, et see nagu suur poliitika, et teate, väikelinnades ei saa teha suurt poliitikat. See kõlab küll võib-olla natuke nimelikult, aga linnavalitsuse ja volikogu ülesanne on vaadata, et teed, tänavad oleks korraks, lasteaiad oleks elektriga, palgad oleks makstud ja sellist suurt poliitikat. Minu kogemus Viljandi linna juhtimisega aastal 2001, kui ma ülikooli lõpetasin, tulin siia linnasekretäriks, ametnikuks. Ja sellest ajast alates 2005 valiti mind volikokku esimest korda. Ja mina ei mäleta, et oleks olnud sellist nagu maailmavaatelist või maailmavaate juhtimist nagu praegu on, et keelatakse ära, kuna ei meeldi. Et meie vaatasime, et oleks teed tänavad korras, saaks uusi tänavaid ehitada, uusi lasteaedu ehitada ja me nagu, mis maailmavaate see on, et kas see lumi on lükatud või ei ole, või kas lasteaeda on vaja või ei ole. See pole midagi maailmavaatelist, on vaja tegutseda ühiselt ja ühise eesmärgi nimel, aga praegu meil on maailmavaateline ja seda, et neid siin ei ole, eks see näitab ka maailmavaadet.
ja kui sa nende kogukonda või noh, nagu nad ütlevad, kogukonda laiendavad seda kõigile, et siis tegelikult on see kogukond on siis, ma lõin kokku enne siia tulekut valimiste tulemustena, nad said 200 häält rohkem kui meie siin valimisliiduga. Et see 200 häält siis nagu on siis see, mis siis praegu seda asja siin juhib. Selge. Aga liigume edasi. Et kui me nüüd mõtleme viimasele ajale või ka viimastele aastatele, siis milline Viljandi linnas langetatud otsus näitab teie meelest kõige paremini seda, kuhu linn liigub? Ja kas see suund on õige või hoopis hoiatav näide? Et Madis, sinu käes on mikrofon. Sa mõtled viimast aastat või... See on nüüd enda valik. On suurepärane võimalus praegusele koalitsioonile puid alla panna, sest 100 päeva kriitikavaba aega on läbi. No ma hakkan siis kaugemalt, nagu ma enne ütlesin, et minu valik oli ehitada kaasaegsid lasteaedasid. Et uus Karsson, siis Männimeel ühe renoveerisime täielikult, sinna läks mingi 4,5 miljonit, Karsson läks 6,5 miljonit pluss veel sisustus. Tagumine Männimäe, sinnale panime ka üle miljoni, renoveerisime. No mina valisin nagu seda, hääli sealt ei tule, lapsed hääletada ei saa, aga ma vaatasin nagu pikka jooksu, et oleks noored inimesed, kes Viljandisse tuleksid kas või tagasi, et oleks rahulik, et nende lapsed on hästi hoitud. No sellest praegusest linnavalitsusest, igaüks ise teab, alates nendest anda luba või mitte anda luba omadele siin see noortekeskuse teema, et nüüd volikogus tuli välja, et me siin tehti siis see hinnapakkumine, see tuli mingi 12 000 kuus, kui nüüd ära kolida. Meie andsime ise tasuta, maksame pealegi veel, et üks spordiala saaks siin tegutseda, üks MTÜ. Eks selle valikute kohta, ma arvan, see ei ole hea näide, et kui me lähtume sellest, et kuidas omadele raha anda ja niimoodi pikalt ei sõida, vähemalt linna huvides ja normaalsed inimesed lähevad ära sellise käitumise pärast. Aga võib-olla see ongi eesmärk, ma ei tea. Rosette-Liis, kui sina vaatad siin viimast aega, viimaseid aastaid, on sulle mõni juhtimisotsus hästi või halvasti silma jäänud? No praegu ma olen Tartus üsna täiskohaga ja... No Sakalat ikka loed. No tahtsingi jõuda sinna, et põhiliselt tean, mis linnas toimub läbi Sakala. Ja loodan, et tellin. Tubli. Et kuidas ma ütlen, muidu kui ma aasta alguses kursakatega Viljandist rääkisin, siis ega väga nad midagi ei teadnud. Teisel semestril kõik teavad, mis Viljandis toimub. Et ma ei tea, kui hea näide see on võib-olla, et... Sa mõtled neid suuremaid ja väiksemaid lipuskandaale, mis siin Viljandis on, et tekstiil jääb alati mingit pidi kuidagi hammasrataste vahele. Jah, just see ongi see, et ja ma ei ole kindel, kui hea nagu näide see on, kuhu Viljandi suundub. Just enne seda arutelu siin rääkisin, et kui tolerantne Viljandi on ja mulle ikkagi tundub, et Viljandi inimesed on pigem tolerantsed, aga selle... Sõnumid jäävad kõlama... Linnavalitsuse poolt on natuke teised sõnumid, mulle tundub tõesti. Nii et linna on praegu nüüd 6 kuud juhitud niimoodi, et kaugelt või väljapoolt vaatajad... Neile jäävad negatiivsed asjad silma. Kommunikatsiooni ja juhtimisotsus on see kindlasti. Jah, kui ma sügisel ka volikokku kandideerisin, siis sai öeldud, et minu plaan on kindlasti Viljandisse tagasi tulla. Nüüd ma nagu kaalun seda veel. No alati saab tagasi tulla ja asju paremaks teha. Aga Helmen, jõuame sinuni. No ma hakkasin mõtlema selle küsimuse peale, kui Madis hakkas vastama. Mitmed asjad, mida Madis ütles, ma ei hakka kordama. Aga kui vaadata, mina olen töötanud Viljandi linnavalitsusest aastast 1993. See on väga pikk aeg ja need erinevad otsused, mis on langetatud ja sa saad näha, kas nad on õiged olnud, neid on mitmeid. Aga praegu hetkel minu kõige suurem südamevalu või mure ja mille pärast ma ka volikogus teen siis tööd ja proovin asja paremaks muuta, on Viljandis puudub kaasaegne teenusmaja. Ja see, et meil on väga kena ja korralik hooldekodu ja sinna sai kohti juurde ja kõiki muud,
vabandan väga, noorematele võib-olla see teema ei paku, aga ma võin kinnitada teile, et noorus ja vanadus ei ole haigused, need on elukaare üks osa ja me kõik jõuame sinna, sest vanaduse korral, et mitte vanaks saada, no teine võimalus on noorelt surra, aga seda ka keegi ei taha, nii et me jõuame kõik sinna ja selle tõttu meil võiks olla üks korralik teenusmaja, kaasaegne selline, kus inimene saab elada nii kaua kõigi muude abidega, et ta ei peagi hooldekodusse minema. Et kõik ei lahku elust, tennisereket käes ja uisud jalas, mõni vajab ka hoolekandeteenuseid, nii et minu valdkond on sotsiaalvaldkond ja ma rõõmustan, kui seal midagi tuleb, aga teenusmaja meil veel ei ole. No ma saaksin nüüd ju öelda, et 4 aastat juhtisid linnavolikogu esimehena, et kus ta siis on? Jaa, see on väga hea. Meil oli täielik plaan olemas, meil on suurepärane projektikirjutaja, aga riigi poolt see rahastus, kus 19 omavalitsust taotles ja sai, kahjuks seda ei tea, kas järgmisest Euroopa Liidu perioodist saab. Viljandi linn üksi seda teha ei saa, aga me leidsime 2-3 väga vahvat ettevõtjat, kes olid huvitatud sellest. Aga hetkel sellega edasi ei minda. Aga on sul kuidas sina oled rahul sellega, kuidas viimasel ajal on linna juhitud? Alati saab paremini, nagu ütleb Helmut. Just nimelt. Selge, see on diplomaatia kunst. Aga tõepoolest, see oli sul hea tähelepanek, et ega üks omavalitsus ei ole autonoomne kuningriik, vaid alati me sõltume ka eurorahastusest, me sõltume sellest, mida teeb Euroopa Liit, mida teeb suur maailm, mida otsustab ja nõuab meilt ka riik. Selge, aga järgmine küsimus oleks see, et kui palju peaks teie hinnangul ühe linna juhtimine või tegelikult ju ka valla, arvestama siis emotsioonide ja kogukonna sellise valu ja vastumeelsuse või soovidega, et kui me räägime mõnest koolist või kultuuriasutusest või kui näiteks mõnda tänavat tahetakse renoveerida, nagu siin uus tänav põhjustas ju omajagu poleemikat, et kust tuleb see piir, kust tuleb öelda, et me oleme teid kaasanud nii palju, et me oleme teadlikud, et te olete selle otsusega rahul olematud, aga me peame seda tegema. Et see on võib-olla küsimus alustuseks Madisele. Ja ma hakkan sealt tagant pihta uuelt tänavalt, minu aeg seda ehitati ja oli päris palju kriitikat ja kuulasime nad ära. Osalt öeldes praegu, kui ma vaatan seda uut tänavat, mul ei ole kahtlustki, et see oli õige otsus ja juba siis ma teadsin, et see on õige otsus, et see kriitika tuleb ära kuulata ja kui on väga suured mured, tuleb panna kirja ja proovida kompromiss leida, aga kui mulle helistati praktiliselt õhtul enne magaminekut ja üks naine räägib, et kuidas, kui need puud sealt, need 2-3 tükki maha võetakse, et siis tema jalutab väikse lapsega ja siis on see mingid tekivad kuumasaared ja laps minestab ära, kui 35 kraadi on väljas suvel kuuma ja siis ma mõtlesin, et kui mul oli Robin täpselt just sündinud sellel ajal ka, käisin jalutamas taga. Ja mõtlesin, kui mina läheksin Robiniga 35 kraadiga kuskile jalutama sinna, siis naine oleks pehmelt öeldes väga halvasti öelnud mulle selle peale. Aga ei tuleb olla endasse, ka enesekindlus on oluline, ega ei ole mõtet ainult sõnu teha, et on vaja tegusid ka. Ja kui sa oled kindel, et see on õige tee minna, kui sa arvad, et probleem on alati, kui sa puha, mis sa teed, on probleeme. Kui sa paned selle tänava kinni ja mõni ütleb, et vale, mõni ütleb, on õige. Kui sa tahad teha vasakpööret kuskilt, mõni ütleb, et see on täitsa jama, teine ütleb, et on õige. Sa ei saa kogu aeg niimoodi sabas rohiseda, et see on nagu see, et kui sa oled juht, sa pead nagu juhtima, nagu Ansip ütles, et sa ei saa kogu aeg arvata, et äkki keegi ütleb halvasti, alati ütleb keegi halvasti. Aga sa pead selgitama neile, et miks see asi on hea ja miks see asi on halb. Ja loomulikult see uus tänav tuli ka valimiste aastal, eks seal olid ka seoseid sellega, et mõni inimene tundis, et saab omale positsiooni, ei saanud. Oli küll teine number lausa ühes erakonnas, aga isegi ei olnud sinna poolegi. Aitäh. Aga kui me vaatame, Helmen, et kuidas seda nüüd sõnastada. Nukuteatri eelnõud võeti volikogu päevakorrast välja, aga ka seal esitati ju linna poolt, eks ole, neid allkirju. Et
kuidas sinu hinnangul on, nagu sa ütlesid, sa oled poliitikas päris kaua olnud ja pikk tee on veel minna, et kui palju sinu arvates peaks arvestama sellise kogukonna pahameelega või allkirjade korjamisega või selliste asjadega, et kaasamine on ju Südamega Viljandis üks võtmesõna olnud? Ja ma võib-olla natukene hakkan kaugemalt. Minu meelest kõige suurem kunst on see, et peab olema otsustusjulgus, aga ka iga muutus toob kaasa vastuseisu, see on selge. Ja minu meelest peab olema mõistlik ka siis, kui midagi on juba ära tehtud, seda muuta, tunnistada, läks valesti, parandame, teeme teisiti. Et see on nagu ka väga oluline poliitikas, et mitte raiuda, et me tegime ära, nii on õigus ja lõpuni, vaid kui näed, et see päris hästi ei toimi, siis tuleb muuta. See, mis puudutab, et inimesed koguvad allkirju, ma arvan, et see ongi see, et linnakodanikel või ka riigikodanikel, kui kogutakse ju allkirju ka näiteks erinevates komisjonides arutavate teemade ehk rahvaalgatuste korral, ei ole ükskõik, kuidas asjad lähevad. Ma arvan, et see on väga positiivne. Kurvem oleks see, kui kedagi ei huvitaks, mis toimub ja otsustajad saaksid teha kõike seda, mida neile tundub, et on õigus. Ma arvan, et see on väga halb. Siis on midagi nagu mäda ja demokraatia ei toimi. Et see, et inimesed avaldavad arvamust, esitavad neid ja nii nagu ma ütlesin, et meil oli ju ka parkimise korral, kui me saime, et tegime ära, kuulasime ja tegime veel korra rahva kohtumise. Ja sellest tulenevalt tegime muutused, mis muutsid asja paremaks. Ei saa olla ekspert igal alal ja teinekord tõesti tuleb muuta ja teha selliseks, mis tavakasutuses on praktilisem. See, mis puudutab Nukuteatri teemat, no teate, volikogu esimehena eelmises koosseisus, kui me alustasime muutmist, ainult struktuuriüksuse muutmist ehk Nukuteater kui asutus muutus Sakala keskuse allüksuseks, siis olid allkirjad ja vastasseis väga suur. Täna helistavad mulle need samad inimesed siis, kes meiega pahandasid, et me seda teeme, et nagu Nukuteater kaob ära, no kuskile ta ei kadunud, eks ole? Nii, aga need tööd, mis enne tuli Nukuteatril endal kõik teha, need läksid Sakala keskuse alla, olgu see reklaam või olgu see rahaliste asjade vaatamine. Need samad inimesed helistavad täna ja ütlevad niimoodi, issand, eelmise linnavalitsuse aeg see pakutud oli nii hea variant, me läheks kas või nüüd Sakala keskusesse, et ärge laske seda muuta. No meil on volikogus seis 14-13 ja tegelikult on ka see, et Nukuteatri korral tuleb teha muutusi, see on selge. Ei saa niimoodi edasi minna, aga millised need muutused täpselt on, kuidas seda esitatakse, minul puudub siin selline kompetents, ma ei ole pädev andma hinnangut, aga meil on inimesed, kes seda kompetentsi omavad ja neid on Viljandis õnneks päris palju. Rosette Eliis, sina oled noor, tudeng, poliitika kogemusega ja huviline. Kas sina annad rahvaalgatustele allkirju, kui sa tunned, et need kõnetavad sind? Jaa, kindlasti, et kui on selline teema. Eks ma süvenen ka ja uurin asja, et kas see on nii-öelda tehtav ka, sest osad on rahvaalgatusi ka, mis on väga siuksed emotsiooni pealt tehtud. Aga jah. Annad sa protestihääli või on sul, protestihääle all pean ma silmas seda, et ma tean, et see ei jõua kuskile, ma tean, et sealt ei tule mitte midagi, aga ma annan hääle lihtsalt selleks, et see number suurem oleks. Või on sul ka tegelikult selline usk ja lootus, et need algatused võivad ka mingisuguse muutuse kaasa tuua? Et kuidas see noore perspektiiv on, et kas see kodaniku-algatus on meil ära tapetud, on ta lihtsalt demonstratiivne, performatiivne või kuidas see sinu nägemus on? Ei, ma ei ütleks, et see siuke protest on. Et mulle ikkagi tundub, et üldiselt on see lootus, et me saame ka midagi muuta, olenevalt siis algatusest. Aga jah, ega see nagu niisama protest, ma ei ütleks, et on. Et sa eeldad vähemalt ikka seda, et see küsimus jõuab kas volikogus või Riigikogus vähemalt sisulise aruteluni, mitte et lihtsalt lükatakse kõrvale? Jah. Jah, mul ei tule praegu mingit head näidet, et kuhu ma allkirja olen andnud, aga et
et ikka ma olen nagu süvenenud, et mis asju mulle sinna meilile tuleb. Aga kui suur probleem on sinu arvates Eestis see NIMBY ehk siis inglise keeles not in my backyard, mis siis põhimõtteliselt tähendab seda, et inimesed protesteerivad väga häälekalt absoluutselt kõige vastu, mis kas või natukenegi nende elu kuidagi puudutab, ehk siis iga inimene tahab elada puutumatu looduse serval, aga kesklinnas ta tahab, et majandus areneks, aga jumala eest ei tohi mitte ühtegi vabrikut mitte kuskile ehitada ja nii edasi ja nii edasi. No see on ikkagi probleem, et kui ma vaatan oma näiteks Facebooki lehte, siis need postitused võib-olla polegi nii halvad, aga just need kommentaarid, mis nende erinevate postituste all on ikkagi üsna jõhkrad või nagu, et ma olen ikka proovinud elada niimoodi, et minu elu ja et teised võivad nagu teiste elu on nende elu, et tehku mis tahavad umbes nagu, et Selge, nii, aga aeg hakkab otsa saama ja tegelikult see küsimus tuli meil ka eelmine kord, kui me siin istusime, et need on kriisid, et mis seal salata, me liigume siin ühest kriisist teise, ühest sõjast teise, nende kriiside mõju on tegelikult meil kõigil ju nähtav, kas või see, mis praegu Iraanis toimub, mõjutab meie kõigi näiteks pensionisambaid või muid investeeringuid küll ülespoole, küll allapoole, oleneb, kuidas parajasti sõnumeid saadetakse. Viljandi linna selline kriisiks valmisoleku teenustase on alati olnud suhteliselt keskpärane, et 0-9 skaalal on meil hindeks 6, mis ei ole küll halb. Ta on natukene üle keskmine, aga paljudel teistel omavalitsustel on ta ikkagi 8 või lausa isegi 9. Ja seejuures on ka läbi aastate paljudes teistes KOV-ides toimunud mingisugune edasiminek kriisiks valmisoleku alal, aga Viljandi tundub nagu paigal tammuvad. Et kuhu see toppama on jäänud või kui oluline on see kriisiks valmistumine linna juhtimise juures või on see lihtsalt nagu selline sõnakõlks umbes nagu, ma ei tea, rohujuure tasand või muu säärane, et ma alustaks Helmenist hoopis. No, ma arvan, et inimene tegelikult ja perekond ja üksikisik peaks mõtlema ise väga põhjalikult läbi, kuidas hakkama saada. Selge see, et me loodame, et kui hätta jääme, tuleb meile abi, meile tuleb kiirabi, meile tuleb päästeamet ja kõik, aga eelkõige peaks olema ka selline enese elushoiu ja enese vastutuse võtmine oma elu eest ja valmistuda ise ka selleks, et kui midagi juhtub sellist, siis kuidas mina hakkama saan, kuidas minu pere läbi mõelda need asjad. Teiseks ma juba siis, kui meie veel olime, siis asus tööle Viljandi linnavalitsusse Triinu Tints. Kriisi juhtimise teemadel väga tubli ja töökas ja korraldab erinevaid koolitusi volikogu liikmetele, linnarahvale, et alati on nii, et me ei ole kunagi päris lõpuni valmis ootamatusteks, aga ma usun, et kui on mingid süsteemid paigas ja teada, et tema tegeleb sellega, ma helistan sinna, kui on see mure, kui ma ise ei tea, saan ma sealt infot, ega siis kroonviiruse aeg ka riigis infotelefon, mis oli 24/7, eks ole, see oli väga paljudele siiski abiks ja toeks, et ei olnud niimoodi, et pole kuskile pöörduda, vähemalt saad nõugi küsida, kuidas edasi, et see on teekond, see vajab arenemist, see vajab kindlasti rohkem ka tegutsemist ja jälle rohkem inimestega suhtlemist ja rääkimist, aga kõige tähtsam on siiski see, et inimesed ei kaotaks sellist enese elusoleku julgust ja kindlust ja ise hakkama saamise tunnet, et ei loodetaks vaid ainult teistele, riigile, ma ei tea, linnale ja see on nagu kõige tähtsam, et me ei tohi sellist õpitut abitust tekitada ja ma olen täiesti kindel, et viljandlased on just sellised inimesed, kes on valmis hakkama saama, kui meil peaks olema mure. Rosette-Liis, kui olulisel kohal sinu elus on, ma ei tea, kriisideks mõtlemine või kriisideks valmistumine, kas sul Ole valmis äpp on? Äppi mul enam ei ole. Miks mitte? Oled nii valmis, et ei ole vaja enam? Jah, ei ikka mul on neid perioodilisi varude ülevaatamisi ja just
mu kallis kaasa on praegu kaitseväes, mis tähendab, et mul on ikka kogunenud neid toidupakke ja noh, ma ei tea, akupanka. Kriisispetsialist on tema? No ma ütleks, et ma olen natuke rohkem spetsialist, aga ta varustab asjadega. Ma urgitsen ja küsin, et kas sina praegu tead, istume siin, ilm on ilus, aga oletame, et 5 minuti pärast tuleb mingisugune täiesti ootamatu kriis meie kohale taevasse. Kas sina tead, kus on sulle praegu lähim varjumiskoht? Viljandis ei tea, aga Tartus oli üsna tore. Umbes kuskil esimese kuu jooksul sain ma postkasti siukse, noh, mis ta on, leafleti, kus on kirjas kõik nii-öelda infonumbrid, kohad, kuhu minna, kohad, kus abi saab, et see oli ikkagi, ma olen nagu sõpradega rääkinud, et see oli ikkagi see asi, mida läbi vaadati ja nii et noored ikkagi pööravad sellistele asjadele tähelepanu ja ei ole niimoodi, et käite ringi pea laiali otsas? Ei, no prügikasti vist kellelgi ei läinud, mul on tunne nii palju, kui ikka tuli kursusel jutuks, et saite või ja et vaatab läbi ikkagi, mis seal kirjas on, et kuhu minema peab, et selles suhtes mulle tundub, et nagu niisugust infot ikkagi saadakse, et see, kui palju inimestel, ma ei tea, vett on varutud või neid toidupakke on, see on nagu kindlasti varieeruv, aga et see info nagu, et kui selle kohta tuleb info, siis sellele pööratakse tähelepanu ikkagi. No mina lähen nüüd igal juhul siit poodi ja ostan omale ka varusid juurde, sellepärast, et ma ei saa ju kehvem olla ja avalik teadaanne kõigile, et meile praegu lähim varjumiskoht on Sakala keskuses. Et minge Sakala keskuse taha ja sealt saab sinna keldrisse, seal on toolid, seal ilmselt kiiruga on vaja natukene koristada, aga vähemalt on klaasist ja avalikust linnatänavast tee peal. Aga Madis, sina olid pikalt linnapea ja sul oli ka see rõõm ja õnn olla linnapea siis, kui algas COVID, siis, kui algas sõda. Kui olulisel kohal see kriisiks valmistumine ja linna kriisiks ettevalmistamine sinu nagu sellises tööelus oli? Ja no ma ei tea, kas see nüüd oli õnn olla linnapea koroona aega, aga segadust oli väga palju ja tegelikult ma tulen vähe tagasi, et me Viljandis on kriisikomisjon, mida juhib linnapea ja me korraldasime, kas oli 2019 või ühesõnaga tegime niisuguse lauaõppuse, kus piltlikult öeldes lendas midagi alajaama, elektrit ei olnud, vett ei olnud. Istusime volikogu saalis seal üleval, meil oli seal väga palju politsei, pääste, isegi kirikud olid kohal. Siis mängisime selle situatsiooni läbi. Ja ausalt öeldes ma olen hariduselt jurist, ma arvan, ma olen väga tark, aga siis, kui seal see asi kätte jõudis, siis oli ka päris palju küsimusi, millele ei osanud vastata. Ja ma väidan, et see oli väga kasulik õppus. Ja naljakas oli see, et nädala aja pärast lendas Võrus mingisugune puu alajaama ja Võrus täpselt sama asi juurde, nad polnud üldse valmis. Aga tuleb olla valmis kriisiks. Mina, mis puudutab seda koroonakriisi, siis ma arvan, et see tuli kõigile ootamatult. Linnapeana oli väga keeruline. Riik moodustas selle kriisi ja koroonastaabi Päästeameti juurde. See oli nagu ametlik staab. Mille peale siis politsei Solvus tegid oma staabi. Siis tuli veel Terviseametilt staab, siis mul tuli iga hommik 20 erinevat meili, kus anti juhendeid, mis olid omavahel ka vastuolus mõned. Ja siis ma istusin seal ja mõtlesin, et mina ei hakka siin otsustama, mida võtta, mida jätta. Siis me iga hommiku tegime siis üks kriisikoosoleku, mina abilinnapead ja veel mõni. Ja siis tegime sellist maamehe mõistusega neid asju, et mis tundus nagu mõistlik, seda tegime. Aga jah, ega see peab olema valmis kriisiks. Ma olen Helmeniga väga nõus, et ega niimoodi ei saa, et riik või linn siis sinu eest on valmis. Et igaüks peaks ise vaadata kõigepealt enda varud üle ja mis seal on ja mis seal ei ole. Et ma pean tunnistama, et minul kindlasti nii palju ei ole need varusi, kui võiks olla. Ma olen väga halb valmistuja, et palun seda lehte mitte panna. No selge. Mul on jäätis palju. Jäätis on elementaarne kriisivaru minu arvates. Ja, mulle tundub ka, Ainu Robin. Ongi just nimelt, et
palava ilma kohal stressi söömine kriisi ajal ilmselt maandab seda, aga meil hakkab aeg otsa saama. Ma siiski teeksin ühe sellise urgitseva lõpuküsimuse. See ei pea olema väga pikk ja Madis, sul on jälle õnn vastata. Sa oled pikalt olnud juhtivatel ametikohtadel, sa oled olnud minister, linnapea, praegu oled sa Riigikogu liige ja õiguskomisjoni esimees. Et kui sa nüüd vaatad oma seda nii-öelda minevikku ja karjääri, et meil kõigil on selliseid momente, kus me mõtleme, pagan küll, selleks mul untsu. Millise juhtimisvea oled sina teinud minevikus, millest sa oled nõus avalikult rääkima ja mida sa sellest õppisid? No loomulikult läheb untsu, kui ei proovi, siis kindlasti midagi ei juhtu. Aga linnapeana ma ütlen, et kindlalt läks mul untsu see Joala saaga, kuidas see sinna tekkis, see monument. Ja see läks raudselt untsu, see algas täiesti valesti ja kogu see asi, et kokkulepped ei pidanud ja tuli välja pärast, et mitte ainult linna ja MTÜ, vaid ka selle MTÜ ja Jaak Joala Lese vahel, mis oli nagu eriti kurb, mis lõpukski nagu saatuslikuks sai. Et see on see, mille üle ma uhke ei ole, kui ma pean valima. Aitäh. Nii, Rosette-Liis, et sina oled juhtinud seda noortevolikogu, aga juhtimine on ju seegi, et kui sa pead ikkagi kuidagi suutma hallata seda olukorda, sa pead teismelised saama ühe mütsi alla, organiseerima neid istungeid, suhtlema ülejäänud volikoguga ja nii edasi. Kas sina oled teinud mõne sellise asja, mille kohta võiks öelda, et see ebaõnnestus mul juhina? Ma ütleks, et nagu mina kui juht on see oli üsna keeruline nagu areng, aga algus oli küll siuke, et üks suur prohmakas, sest mulle ju meeldib ise teha. Et siuke delegeerimine alguses oli raske kindlasti ja sealt tuli hästi palju siukest, et ise teen, teised ei tea, mis toimub. Et see klassikaline viga, et sa korjasid kõik asjad nagu väike kana munad oma enda alla teise ja lasknud ligi ja tõmbasid ennast lõhki lihtsalt sellega. Jah, tuli siuke veidi, eks see nagu organisatsiooni mõttes kellegist nagu sõltuvus ei ole hea. Ja mulle tundus, et üks hetk oli seal selline võib-olla see minu sõltuvus natuke liiga palju, et justkui, et mina teadsin, mina tegin. Et umbes, et kui sina haigeks jääd, kukub kogu asi kokku. No natuke oli küll siuke tunne üks hetk, aga seda sai paremaks tehtud kindlasti. Et eks see algusasi vist natuke kõigil. No positiivne, järelikult arenemisvõimeline noor poliitik. Helmen. Tahaks arvata nii. Ja mul on siis suur rõõm ja au lõpetada, et ma tavaliselt kahetsen asju, mida ma tegemata jätan. Asju, mida ma olen ära teinud ja kui need on ka näiteks selgub valesti läinud, siis ma olen valmis neid parandama. Ja ma neid asju ei kahetse, vaid ma nendest üritan õppida. Aga mida ma küll pean ütlema selle pika aja jooksul erinevates positsioonides ja erinevates ametites, et võib-olla ma olen olnud liialt usaldav, et ma olen inimestes rohkem uskunud ja siis läbi elanud ka seda, kui mõni alt veab, kui mõni petab, kui mõni lihtsalt, jutt on üks ja tegu on teine, aga ma ei oska niimoodi välja näitena tuua, võib-olla siis kui tuua ka seda, et kui enne räägitakse, et koos lähme edasi, teeme koalitsiooni, no meie ei saanud teha, me saime koos teha opositsiooni, eks ole, et koalitsiooni tehakse, opositsiooni jäädakse, aga varasemast perioodist. Et siis pärast selgub, et ikkagi keegi otsustas teisiti, mis on ka demokraatia, aga siis on natuke mõnikord nagu kurb, et oleks võinud ausalt kohe ära öelda, et ei oleks seda vaeva olnud ja seda istumist. Nii, aga millise selle juhtimisõppetunni me võime võtta siit, Helmen? Ma arvan, et kõige olulisem on julgus teha otsuseid ja muutusi ellu kutsuda, neid tasakaalukalt arutada ja neid ellu viia. Kõige hirmsam on, kui ei julgeta otsustada ja on selline poolrase olek. Kas sina oled ka poolrase olnud niimoodi? Olen.
näiteks kui me Malle Vahtra, kes oli linnapea, mina abilinnapea, meil oli väga suur lootus ära teha juba siis spa ja me lõime nagu kartma, et kas linn rahaliselt suudab seda teha. Võib-olla oleks see spa siis valmis olnud, aga mine tea, järsku oli see just õige, et me ei teinud, võib-olla oli just see hetk, mida pärast vaatad, et pagan hästi läks, et otsust ei teinud. Nüüd sai parem, Eesti kaasaegsem spa tuleb sellest. Nii, ja Madis tahtis veel ühe lause lisada. Kuna Helmen korra puudutas ka, et tegelikult tuleb kahetseda neid asju, mida sa ei ole teinud. Ja kuna praegu käib hoki MM, siis ma lõpetaksin Wayne Gretzky sõnadega, et ma kahetsen ainult neid viskeid, mida ma ei võtnud. Ja niimoodi tulekski, ma arvan, mõelda, et kui sa elule tagasi jääd, mina praegu vaatan küll, et ma võib-olla kahetsen neid asju, mida ma ei teinud, mitte seda, mida ma tegin. Aitäh! Nii, selge, aga nüüd on kell saanud 1 ja mõned minutid peale. Ma väga tänan kõiki, kes tulid kuulama ja loodan, et järgmisel aastal kohtume uuesti ja loodan, et järgmisel aastal rohkemate inimestega. Nagu te näete, siis ma olen veidi soolane sel teemal. Mina olin Triin Loide, siin olid väike Robin, Madis, Rosette Liis ja Helmen ja soovime teile ilusat festivali. Aitäh!